Video kan sem lo kit na hi, ahile i gamsung uva lungjin lungdon ho ana um ji teng le i lunggel u kilhep lhah na thei dinga i hansan na diu, chule i pankhom theina diu, kilungkhat theina diu tupna jeh a hiche video ho hi kan sem ji ahi. Hiche United Naga Council te letter lhehna thu kijih chu ahi. Joint Press Statement. United Naga Council, All Naga Student Association Manipur, Naga Women Union, amaho chang ngen hiche Konsa Leilon Vaiphei mun a thilsoh ho chu demna nei uva, chule Kukite gihna press release chu ahin ahi. April tarik 7 ni a ahin sodoh u chu ahitan. Abana chu hi kit leng Foothill Naga Joint Action Committee kiti hon hiche Leimakhong chungchang a press release ahin bolna u chu ahi. Ahin jih ho hi social media, WhatsApp ho a, Facebook ho a, ini musoh kei diu tahsan aumin, ngai jong ngaimo thei, Kukite kinoisena lekha kijih chu ahin, thusoh kibol chu ahin, hiche tunin avel in hin simda tang ting. Ipi idea ham, chule iti khen diu ham ti pa joh hin sei inge. Amasan, hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang, chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse nachung uva kakipana kahin phong in ahi. Tun lha a video kan sem lo kit na hi, ahile i gamsung uva lungjin ahile lungdon ho ana um ji teng le i lunggel u kilhep lhah na thei dinga i hansan na diu, chule i pankhom theina diu, kilungkhat theina diu tupna jeh a hiche video ho hi kan sem ji ahi. Hiche Leimakhong area Kangpokpi le Lamka kijotmatna lampi a dinga strategic mun hiche Leimakhong area aboi ji ahin, hapta khat na gari nga vei kilha ding kiti pen jong chu alui banga hapta khat na thum vei dingin hiche gamkai Kuki Inpi hoa kona chun thum vei kilha kit ding ahitai ti chu hetsahna imu kit uvin ahi. Chule hiche gamkai a Konsakhul te le Leilon te ho kiboi a thagum a kinotona ana um ho chu, hiche chu thusoh a jong tampi imu uvin, abana koi chu dih a koi chu mo ham ti ho jong chu imu kit uvin, hijongle hin hiche i sopiu Liangmai ho ahin, chule Manipur a eihon Liangmai lele kiti jongle hin thil ahin bol ji teng le amahon jong hat tauvinge ahin ti teng le, pressure ahin bol ji teng le hin i an lo uvem tile Naga ahin ti thotho kit jiu ahin, Nagaland a cheng i sopi ho Kuki hon hiche Naga kiti term hi i hajah a le hin langa amaho chenna mun a boina to ding dan uva i lah jiuvin, kibouna tampi ahi a le ipi ipi i hin so jiu ve. Hiche chu eihon i sei uva i hop thu jiu ahipouve. Liangmai te ti uva le Milong te ti uva le Milong hilou jong Ukhrul langa ho jong um jin, hiche Naga ita chomcha khat i sei thei chu Liangmai ti kit na aban kit le Galleng ti kit na aban kit le Tangkhul ti kit na aban kit le Chandel hung hi kit phat na le anal ta hita hi simgun seh dong cha hi in, amahon United Naga Council ahi a le tu chunga jong hin Foothill Naga ahung kiti kit uvin. Hiche ahi a chu hiche thu kisei tamjo ahi Kuki History Channel a hi Manipur Naga ho chu Naga kiti jeng ding ahin, hiche Manipur boina jeh a thu kisei ho hi Manipur sunga hita hi akijang thuchang ho hi hung kijang jing kei ding ahi ti pa hi thu sei masang uva hetsahna chu kahin nei masat ahi. Hiche Liangmai Naga ho hin tuchung gal a hin amaho hi neutral dan a um ahiuve. Ahi jongle hin amaho sanga ana kipan masa chu koi ham tia le hin Naga sung Manipur Naga ho lah a hi Tangkhul te ahiuve. Asang Kasar ho loi apen pen khu adang ahipoi. Hiche Kuki le Meitei hi hanat kina hen lang, Kuki te athi gom kon tau le kileng lha hen lang, Tangkhul te Naga te ho hin hiche Kuki te hi kitugam le ti lungthim hi aken u ahi. Ahivanga hiche amaho gel tabang khu sohdoh jou lou ahi. Aban kit na Tangkhul ho bana phamo hi koi kit ham tile Liangmai ho hi, hi kit ahi. Hiche amaho jong hin ichan gei bang khat in, eiho Meitei te toh ikidouna uva kona hin atong hol go kei uvin ahi. Ahinla amahon Kukite chunga gal phatah a bol ding kiti pa hi Naga te jong hin akihou jiuvin, chule Hebron camp a jong Meitei le Kuki kidou masanga pat a hi ana kihoutoh jing kei u chu hi Meitei te toh. Ahivang tu chung gal a hin akhut u hi direct a thil lut thei pouvin ahi. Jao a jao a le hin aphenga hung jao ding, hetthei tah a hung jao ding ti hi atuh uvin ahi. Ahivangin amaho jong Christian ahiuve. Hiche Christian ahi jeh uva chu ingaikham u chu ahipoi. Ahinla Pathen adong uvin ahi. Amahon jong themgao khang kichai tai ti vanga chun lhagao vin avop mi, thu hethei ho, Pathen manchah mi, Pathen mi ho hi taodam iti diu ham eihon sot khat a. Ajeh chu hitobang mi ho hin adammo jong chu ingaichat jeh uva atao uva le adam thei jin, Pathen koma athumpeh uva le adam jin. Hitia a chu amaho tobang chu adong kit in ahi. Adoh jeh nauva hin ipi ti em tile Kukite hi Pathen namlhante ahiuvin, hitia a hi amaho chunga hi gal nabol uva le najo lou diu ahi, kanamlhante ahi ti hi ajakha jiuvin ahile, hichea chun amaho jong kipan thei ji pouve. Hitia chun gal hung kipat tileng chun MBC noiya chun an ngol taona khat ana bol kit uvin, hichea chu ipi ti em tile Manipur boina thu ho athipna dinga jong chun taona anei uvin, hichea chun taona item lah ho jenga jong chun ivetna le WhatsApp ho jong ahung kipost ji e. Hiche Kuki Chin group ho hi Israel nam mang chu ahiuve. Pathen in hiche Israel nam mang ho hi Israel gamsunga phatea kipuilut, ale chelutna ding, Pathen in ale tollutna dinga Pathen koma tao ding ahi ti chun taona item ho lah a jong chun ana jao ji e. Tuchunga isei nom u chu ahile, tuchung hi nom le da leu hen Pathen in ikounau gal chu ahin, hiche Pathen chu itobang ham ti chu ihet chitchet diu, chule eiho identity hi itobang ham ti ho hi ikihet thei tokah uva hi imacha imu lou diu ahin. Hiche tunia isei nom u chu ahile hin, hitobang eiho dou dinga hin mi jat dang tampi hung peng be jongle, hung kigong jongle hin losam jing kei ding chu ahin. Hiche Leimakhong vel a Leilon Vaiphei te ho, Konsa ten ahin bol genthei uva, ipi ham khat hung so ji tengle, Senapati langa Liangmai ho le NSCN-IM ho kikah a boina khat chu hung um teitei kit ji chu ahin. Chukit bana jong chun Tangkhul ten hiche Island Block langa, Ukhrul gamkai langa khu ipi ham khat ahin bol kit ji uva le hin, Kol langa NSCN-IM te, KNA-B ten ahin tongkha jiuvin. Hiche chu Pathen in apetpetna, apankhomna theilou ding uva chu reply apeh paipai ji chu ahin. Tuchunga hin United Naga Council hin, ANSAM hin, koi koi hin, Manipur Naga sunga organization lenlen ho jouse chun press release ho chu abol u chu imu diu ahi. Chuti hi jeng jongle chun, eiho Kuki chaten hiche hi lungneona a jong inei lou diu ahi. Ajeh chu imitmona u jong aumpon, Pathen in idinpi diu ahi. Chule eiho hi gal a lut hon ihet kiu kiu ahin, eiho hi jat dang toh kikhehna khat chu um ahin, hiche a hi koiman jong isot kun jou lou u ahi. Chule imitmona u tampi um jongle hin, koiman ina mo lhep lhah thei kit ji lou chu ahin. Hitia jeh a hi Leimakhong langa konin ipi ham khat hung soh jongle ilungneo lou diu, imo jamjam lou diu ahi. Mizoram Chief Minister, Mizoram MP pa in Mizoram gam a, Chin gam a pat a hung jam ho, Manipur a pat a hung jam ho, nangho jong nagamsung huhna diuvin pan gala tauvin ati banga hi, eihon jong tuni nikho hi boina hung um a le hin, igam u, inam u venna dinga hi pan ilah kit diu, thanom tah a pan ilah diu ahi, ti pa joh chu ikitemna u ahi. Hiche CSO lamkai ipan uva jongle kitah u hitin, hoilai bang khat a chun, Delhi mun a chun, kukal tah in Ministry of Home Affairs jong chu, amaho meeting a jong chun eihon walk out jong chu ihin bol uvin, sui jong ihin kaipeh pouve, chong chu pachat um tah ahi. Ahinlah mun khat na in ilhin jouna pau chu mun khat na in ilhasam kit jiuvin, hiche border fencing chungchanga video hung kisem pa khu ivet kit na le, Chandel lang Moreh langa pat a video khu, Assam Rifle ten Kuki Zo Council te chu kilepna anei uva, border fencing chu atol lhah u ham chu akihepoi. Ahijongle chun hoilai bang khat a hi ipi ham khat chu iga so jiu hi. Ahin ihet diu chu border fencing hi eiho gam a jong bolsah lou ding ahi bouvin ahi. Itin diu hi, gal jeh a chu phatah a itin thei lou chu ahi jongle hin, itin diu hi. Chule tuchung Delhi muna gache ho soi hen kai lou jeh uvin, nachung uva kakipana kahin phongin, tuchung CSO ho hi agamkai a, thingnoi in a control tabang a jong chu um hin, thingnoi in a control thei kit lou ho jong chu, amanchah lou ho jong chu neocha khat pha kit ji ahi. Ahijongle eihon power, limited power ikipe pau hi, hiche a kona hi mipi toh thingnoi ho kikah a hi gap um pa hi suhlhomna a iman ding u, mipi toh thingnoi ho kikah a hi leiya ipan jing kei ding u, ikido ding u, movement khat inei theina ding uva hi, ilunggel u khat hung doh theina ding a hi, mipi toh jong kihou ding u, thingnoi ho toh jong kihou ding u, thingnoi ho dei seh seh jong che lou ding, mipi ho dei seh seh jong che lou ding. Alai lah a, ani ni a pha ding pen a chu eihon decision ilah ji diu ahin. Chule hiche tuchung gal a hi kihetkhelna tampi um ding hijongle, hiche hi eihon ikah uva isuh damdam diu hi, jat le nam a dinga thina thei, eihal kipalna thei hi koimachan ilhut lou diu dei aumin. Chule CSO khat hijeh a chu gam tumin mu phat uleh, MLA kakai tei ding, MP kakai tei ding, itobang post ham khat hoitah khat katu ding ti pa chu eihon igel uva le ikipal diu ahin. Hiche aneoja ding kichu ding u, tohna ding, thamna dinga chu alhai ding joh a kichu ding u ahi. Hiche jat le nam in angaichatna dungjuiya chu na itoh ji diu chu ahibouvin, litna le lalna ho chu ani galkai, ani hing galkai, Pathen in damna eipeh uva le, hiche chu aphat dungjuiya mipi nan kilhen a, amaho chun hiche gal a ani boi ho lamkai masa jong chu jana neitah a, khangthah ho hung lamkai ding ho chun ahin bol thouthou diu ahi ti pa chun ikinep lel lou diu ahin, eiho kigel sang hoi jo le phai uva chu ahin tohdoh ding uva chu eihon jong Pathen henga itaopi jing diu chu ahin. Chule tuchunga keiman nam lamkai ho jouse koma kabapeh nom chu ahile, Italy te unification movement lai jong chun lamkai tampi um e, ahijongle history in mil theilou a asei chu ipi ham tile, Garibaldi kiti pa chu Italy unification movement a chun jong Italy in aphutdoh in, ama lamkaina a chun hiche unification process chu hattah in ana machal in ahi. Ahinla hiche Italy te unified hung hi jou uva chun ama ahinkho lhung kei chun peasant ti chu lou bol in hinkho ana mang in ahi. Hiche chu aman gal laiya abol thei khat abol chu ahin, hiche hitobang bang na katoh jeh a chu kei kalet teitei ding ti pa chu hiche movement laiya chu ana gel ahipoi. Chule aman jat le nam in angaichat pehna thil ana sen chu, atha ana sendoh, ahinkho ana peh chu ahin, hiche chu eihon jong copy diu ahi. Chule tuchung gal kipat til a chun Lamka lang khatvei kajon in ahile, hiche Kangchup lhang a chun mipi ho, achingthei ho khat toh kakihouna a chun ahile, athu kajah chu itobang ham tile, hiche muna lamkai pu jong hin gal kipat til a chun mi jouse amo lung neo neo in ahile, aman jong meeting ana bol in, hiche ahoulimna a chun, gamnoiya hitichan kapan vang ahin, nampi gal kakap khapoi. Tuchung hi nampi gal kakapna ding amasapen chu ahin, nunao chapang ho jong mo lung neo neo hih uvin, ken jong kabol thei chan kahin bol ding ahi, tin mipin ana lhamon in ahile, tua hiche Kangchup lhang imacha panglou a ingaito khu, tun Lamka toh Kangpokpi a dinga kijotmatna lampi a dinga mun poimo pen chu asoh in, hiche ipanna thei chana ipan diu ahin, chule tuchung gal idou khom u hi, ikitoh tokah uva hi, hoilang langa kona melma chu hung jing ding, sepai langa kona jong hung ding, journalist langa kona jong hung ding, jat dang hoa kona jong chu ipi ipi ham chu Ikitona diu jong hung ding, ikitomona diu jong hung ding. Sunglanga jong kisuhtohna diuva ikisatnau jong tampi um ding, ikinelnau jong tampi um ding. Pamlanga kona lhangphong tah a idou diu jong tampi um ding ahi. Ahijongle hin, hiche Assam langa kona video khat, nilhah khat a kanlha a, lamkai pun asei banga chu, mitcho henlang alba hijongle, lu kisimna ahin, eiho nam hi ilhom val uve. Hicheho jong chu mi sanga population tamna dinga chun, hicheho jong chu homtho um tah ahi ti banga chu, amimo pen henlang amithei jongle chun, ikihomtho soh kei diu ahi. Jongle igam leiset u hi, i population toh toh diuvin alen in, hiche eiho kihomtho tah a pan ilah uva, seikhel bolkhel ho jeh a khat hinkho lahmang ding kiti ho tobang, suhgenthei ding kiti ho tobang ho hi eihon jong gel lou diu. Hiche tu chunga galpa hi Meitei te toh ikah u hung thip jongle, hiche boundary hung kisem ding ahung kiti tengle hin, isopiu Manipur a cheng Naga ho toh hin ihin toh, ihung kiboi thotho diu ahi. Hiche ikilungkhat hih uva le nikhat le hin ichung uva gal um thotho ding ahi jeh ahi. Ikilungkhat u ngaijin, ikilungkhat hih uva jongle amahon ihin toh kha niu le khun, vaigei tah a ihin sat khom thotho diu ahi. Hiche tuni nikho a hin natoh hung kichai poi, alen lal ding jong kichu pou hite. Ipanna ding dol cheh in pang u hitin, kitahtah in pang u hitin, kum ijat bang khat meithal nidop uva ini suhtoh lal pau chu, tu chunga melma ihin nei uva patna hi, meithal atum tuma dom jouse jong ihung kihou thei uva, pan ilah khom thei uva, avat ho, alhasam ho ikithumpi to uva, ikihuto uva, hitia hinkho man u hin, hiche gal asot chan a hi kivetda ding ahipon, asot chan a hi ikingailutna thei ding uva hi, milham in jong pan lau hitin, chule thingnoi hon jong pan lau hitin, jat le nam ngailutna chu nei soh kei u hitin, eiho le eiho ikingailut hih uva le, koimacha Kukite hung ngailu ding chu umlou ding ahi ti pa chu ahin. Hiche Manipur Naga ho toh ihung boi khah uva jongle, manchah ho hi Pathen kikoi u hitin, ani khong lhin ni ni chule, eiho jong kisong tah in, thanom tah in, kicha lou hel a, igam u chu iven uva, inam u chu ihuhdoh kit u ngai ahi. Hiche Rishang Keishing in Chief Minister le hi sunga tua Biren in ibol bang uva ana bol got ahin, hiche a chu atham lal a le, tua eiho amaho sanga hagon a kigong masa jo chu, tua hi kichat tijatna ding jong chu aumpoi, chule nunao chapang ho jong lungling la hih uvin, suhkhel inei pouve, Pathen idinpi diu ahi. Jat dang te, nam dang te sanga eiho hi Pathen in alungset namte chu ihiuve. Tehse hon, kahing nauve, kadam nauve, manmasi chate kadam nauve, ana ti pau hi. Hmar te henlang, Paite te henlang, Zou te henlang, Thadou te henlang, koi te hijongle, eipao tho akihou thei jouse hin, hiche thu hi ini sep soh kei u hin, thisan khat hinau, nam khat hinau hi, gal ito chan uva hi, melma hat chan a hi hung kilang cheh cheh a, eiho kah a kingailutna lhingsel a um phat le chun, hiche jat dang ten isuhgenthei nauva kona hi hung on thol diu ahi. Chule kinem jingin, itobang thilsoh jongle, eihon ikimaitopi ding uvin, kiging jing utin, kicha lou hel in, iumna cheh a um jing utin, itoh dinga lom tong utin, chule isopi ngailu jing utin, volunteer ho hin, thingnoi ho hin, chule CSO ho hin support jing utin, amitmona um a jongle Pathen henga taona neipi jing ute, ti hi hiche video kahin semna apipen chu ahi. Kakipah e. Uva jong chun, KZC in Tengnoupal ahung visit, Moreh ahung uva jong chun, Assam Rifle toh akimuto uvin. Akimuto jou uva chun, in principle a chu, keiho vang chun border fencing hi kalhau ahipoi, katin jing u ahin, ahivangin, force a nahin bol uva, a ground a physical confrontation chu umponte, tia chu assurance khat chu ana piu le, tunia chu keiho atia Moreh a chu Assam Rifle in ahin panin, ahin pat phat chun local CSO in oppose kabol u le, amahon eidonbut nau chu, masanga kasei u le, kachung langa hon, phasah pouve natiuvin, tunin, nangho nachunga ho KZC ho toh kakihou uvin, green signal kamu u ahitan, hiva hi nin suhboi theilou diu ahi tia chu, lamkai ho kamchenga hung pan phat uva chu tunia hi, amaho natoh chu apan uvin border fencing chu, phasahpi chu akhom ho chu atungdoh uvin. Ahivangin tuni chana hi a local mi. Tuni phatna kilhekhen phat hipoi, ilhom uve. Tuni phatna amitcho le elbai pa jong hi. Jinem tile miluvom kisimna a ama jong chu number 1, number 2. Amin miluvom kisimna hi ti ngai le ama jong member a hung pang ding.